Tab sis zoo ib tsoom kwv tij siv tau sib ntsib ntev lawm, xib Pab Tham nyuam los level txog ntawm PP Kill thiab lawv lub kheem Los Pab Tham nyuam, ok, yuav los level tua Lis Xwm xab phaub yom, los av phuam xab phaub xwb yom, kuv tsis paub tias nkawd puas av phuam tau li qhov peb xav tau yom. Coob tus kuv xav pom Los Pab Tham vs huam kheem PP Kill, ok, hauv kheem ze tshaj plaws lawm, nyiag huam, seev nyiag os taab, zoo siab lawm, zoo siab lawm, nyiag huam mib thwm, ib PP Kill, PP Kill nyiag huam, huam tab, huam tab PP Kill, huam tab, hov kub PP Kill. Ok, tam sim no PP Kill kuj tau ib huam pem lawm Los Pab Tham yom. Ok, kuv tsis paub tias tus phooj ywg Los Pab Tham no koj puas yuav tua tau huam ntxiv. Ok, PP Kill taab vos xab phaub, nyiag huam mib thwm, seev nyiag, di txais lawm, tua kuj tsis tsaug, kuj khiv kuj sab no tua kuj tsis tsaug, huam tab, Los Pab Tham nyiag huam yom, ok, Los Pab Tham kuj nyiag huam pem ib thiab yom, ok, ib leeg tau ib huam mus lawm xab phaub zoo lam xuam tshaj plaws yom. Ok, koj mus saib qhab ne tau 1-1 lawm, kuv tsis paub tias leej twg vim yog leej twg yom. Tsev cas los peb sib cog qab mus saib yom. Tam sim no xib Pab Tham yog tus saib yom, ok, xib Pab Tham kuj los level txog rau ntawm nkawd los txim txim rau nkawd yom. Yog hais tias tsis muaj tus los saib li no ces ua rau nkawd sib cav tau yom. Yog tias ib tsoom phooj ywg lawm, leej twg xav los tua rau xib Pab Tham tshooj los kuj tuaj tau yom. Yog tias xav muaj koob nrov npe xav nyob rau xib Pab Tham tshooj los kuj yog no kom like kom share kom tiv tam thiab thov ham qhia rau xib Pab Tham yom. Ok, tam sim no qhab ne kuj tau 1-1 lawm, ok, tuaj sib npus yam tsis tshaj plaws, ok, nyiag huam tsis raug, ok, nyiag huam tsis raug PP Kill nyiag huam, ok, PP Kill seev nyiag ob huam tab, PP Kill nyiag huam keej ua luaj yom, PP Kill ua keej ua luaj yom, PP Kill nyiag huam ob huam pem yom, xab phaub huam xab phaub xwb yom. Ok, Los Pab Tham koj puas muaj qhov tej teeb, koj puas muaj qhov ntshai huam kheem PP Kill thiab yom, huam kheem PP Kill koj puas muaj qhov ntshai Los Pab Tham thiab yom. Ok, kuv tsis paub tias tus phooj ywg Sop Pos Pos Laus no nws puas yus yeej PP Kill yom. Ok, ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej kom like kom share kom tiv tam caum xib Pab Tham soj qab taug lw dem khiv no kom tas ne yom. Ob lub kheem no ob lub kheem nrov tshaj plaws nyob rau kiv tau, nej yeej kheev paub thiab nej yeej kheev pom lub kheem no yog ob lub haub tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog thiab yom. Ok, yog leej twg pom lub kheem twg tseem haub tshaj no xav tuaj tua nyob rau xib Pab Tham tshooj kuj tuaj tau. Ok, tam sim no Los Pab Tham kuj nkaum qhov twg yom, PP Kill kuj tuaj zam zis rau sab no, PP Kill kuj tua taab vos ceev tshaj plaws yom, npam tias ceev cuag qhuas thiab yom. Ok, ok, nyiag huam, ok, ze ze no los kuj tseem yuav nyiag huam li mas, seev nyiag huam tsis meb thwm. Ok, Los Pab Tham seev nyiag huam, PP Kill nyiag huam ze tshaj plaws yom, lawv nyab ze ze nws tua raug huam tshaj plaws yom. Kuv kuj tsis paub tias cas lawv nyab ze ze nws lawv tseem tua raug huam thiab yom. Yog leej twg tau paub lawm no kuj qhia tuaj thiab yom. Ok, tam sim no PP Kill kuj tau 3-1 yom, PP Kill kuj tau peb lawm. Ok, PP Kill kuj yog tus keej. Hnub no xib Pab Tham yeej tsis mob qab thiab li los level lawm, mob qab tsawv rau nej sawv daws tuaj saib xwb yom. Tsawv li cas los yog leej kom like kom share kom tiv tam rau xib Pab Tham tshooj no, soj qab taug lw xib Pab Tham tshooj yom. Thiab pab share rau nej cov phooj ywg yog leej twg xav tua nrog huam kheem PP Kill kuj tuaj tau yom. Huam kheem PP Kill kuj yog tus haub tshaj plaws nyiag huam yom. Ok, ceev cuag qhuas xwb yom. Ok, faj daim khiv no mus rau kuj txog rau xib Ci Hmoob thiab. Xib Ci Hmoob koj kuj tuaj tau thiab yom, rau qhov tias koj yog tus neeg hoj thiab. PP Kill kuj xav tua nrog koj thiab no nws kuj xiam pham tuaj qhia kuv li ntawd tiam sis tsis laib koj tus npawb xwb yom. Yog tias xib Ci Hmoob pom no los xib Ci Hmoob koj kuj tuaj tua nrog PP Kill peb saib thiab yom. Ok, nyiag huam. Ok, PP Kill kuj zam zis rau sab no, PP Kill nyiam pem npuv ze tshaj plaws yom. Lawv nyab ze ze ces nws tua raug tshaj plaws, yog tias leej twg los lawv nyab ze ze rau PP Kill ces huam tawg na yom, PP Kill ne. Ok, kuj tsis paub tias Los Pab Tham tus yuav heev mus cas thiab. Ok, yog rau ap tua mus. Ok, nyiag huam meb thwm lawv ap tua pais xuav. Ok, nyiag huam meb thwm lawv ap tua pais xuav, mej tsis siv kom ne yom, tsis siv kom mom ne yom. Nyiag huam, meb thwm lawm as, ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ cas tsis siv puas tod. Ok, PP Kill ປັນຍາກ່ອນ ປັນຍາກ່ອນ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ PP Kill nyiag huam ap tua pais xuav, rau ap tua mus xuav. Los Pab Tham tus kuj tsis tawm thiab, Los Pab Tham tus kuj ntshai thiab, Los Pab Tham tus kuj muaj qhov tej teeb tsawv yom. Ok, tua taab vos ceev tshaj plaws na yom, nws tsis tab ib vos zaum tiam sis nws tua raug huam tshaj plaws. Ok, huam tab, meb thwm lawm as, nyiag huam, nyiag huam, nyiag huam, ze ze lawv nyab ze, ui, tsis raug hnub los los yog tias npem ntawm Thai ua yom. Ok, tam sim no huam tab, plaub huam ne yom, PP Kill haub tiag tiag ne yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, yog leej twg pom daim khiv no yog leej kom like kom share kom tiv tam rau PP Kill thiab xib Ci Pab Tham yom. Kuj comment tuaj yom, Los Pab Tham tus kuj mus tsis taus PP Kill li yom. Ok, PP Kill kuj yog tus haub tshaj plaws yom, hnav lub tsho Are You OK coj ib tug me nyuam os thiab pib pib. Yog hais tias leej twg los lawv nyab ze ze ces kawg raug PP Kill muab tua taub hau tawg yom. Ok, yuav hoob txoj nkauj rau PP Kill yom. Thaum pom PP Kill tua taub hau ze, ua rau txhua leej txhua tus yeej ntshai thiab yeej ceeb tas yom. Tiam sis tsis ua cas yom, Los Pab Tham kuj yog ib tug heev kawg nkaus uas Los Pab Tham kav tuaj vs nrog ces kuj zoo siab os, Los Pab Tham muaj lub siab dawb paug tuaj vs nrog PP Kill thiab yom. Ok, tom ntej no yog leej twg xav tuaj vs nrog PP Kill kuj tuaj tau yom. Xab dees vaj tej zaum tsis muaj tus kav tuaj vs nrog PP Kill li yom, PP Kill haub npaum no na, tseem yog kuv los kuv yeej tsis kam tua thiab. Ok, nej saib, nej saib yuav raug huam lawm, nej saib yuav raug huam lawm, nej saib, taib vos ceev dhau, nyiag huam seev, lawv nyab seev nyiag os, seev nyiag meb thwm lawm, lawv nyab seev nyiag os, meb thwm lawm seev nyiag os, tawm tsis tau li tawm tuag kiag na yom. Ok, ok, huam PP Kill, huam, Los Pab Tham tus kuj ntshai tsawv yom. ລາວປະທານຕູກູຊິປ້ອຍເດວຈາ ສັກຍິງໄມ່ຖືກວ່າ ເຮີ້ຍ ໂອເຄ ສັກຍິງໄມ່ຖືກເລີຍວ່າ ເອີຍ ໄມ່ອອກເລີຍວ່າ ອອກເລີຍ ສັກຍິງ ສັກຍິງວ່າ ໂອ້ຍ ຫົວແຕກ ເອົາ ພີພີຂຽວກູເຈົ້າອັບຫົວມາສວຍ ເອົາ ລາວປະທານຕູກູອັບຫົວເຕົ້າ ພີພີຂຽວ ຕົວມາຢາກູກໍໄລ່ເຄຍອີເຕັກເບເນີ ໂອເຄ ລາວປະທານຕູກູເຕົ້າ ອໍ ແຕ່ຊິນອ ພີພີຂຽວກູເຕົ້າເປົ່າເລີຍອະ ຄະແນນກູຢາຫົວ ສະໂພສຢາກູຊິມົວແຕ່ລະເທື່ອອັບຕົວ ຕົວເລີຍອະ ແລ້ວຊິມົວແຕ່ຕົວວົງເລີຍອະ ວັນເດນເນາະ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເນຍ ໂອເຄ ປ້າມແຊໂຕສຸດໆ ຢາ ລະຖືສັບຕົວ ຕວນເທົ່າ ພີພີຂຽວກູຕົວຢາ ຕວນເທົ່າລາວປະທານກູຕົວ ໂອເຄ ສັກ ສັກ ຍອດຖືສັນ ຣອດໂຕກິໂຕເລຍ ຢູທູບ ທີ່ກະຊິຕົວເຕີ ສີ່ຈິປະທານຕູກິໂຕເລຍ ຢູທູບເນຍ ໂອເຄ ເຕີລະແມ່ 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 ໂອ້ຍ ສັກຍິງໄມ່ຖືກເລີຍວ່າ ໃຈ ໄລ່ເຫຍົາ ສາທິຕົວເລີຍເນາະ ລາວປະທານ ລາວປະທານຕົວຕົວເຈົ້າ ໃຕ້ຫົວຈຳຈັບເລີ ໂອເຄ ພີພີຂຽວ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກ ເອີຍ ໄອ້ວໍ ໄອ້ວໍ ຄັນນີ້ລະ ຄັນນີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເຈົ້າບັດວ່າ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກ ໂອ້ຍ ກູສາທິໂຕ ໂຕ ໂອເຄ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກ ໂອ້ຍ ເດັກຂີ້ນ້ອງແບບເດປະຕາວະ ຈະຄືຊິປອດເຈົ້າຫົວເລີຍ ໂອ້ຍ ປັນຍາກ່ອນ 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 ໃຈເຢັນ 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 ອີຈົງພະເຢຊູໄດ້ ຢາຖືຕົວຖືກູຊອມແຕ່ຄອມເມັນຕົວຢາ ຢາຖືຕົວເຂັນຖືກູຊອມແຕ່ຄອມເມັນຕົວຢາ ເຈົ້າແກ້ວ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກ ອຸ້ຍ ໂອເຄ ຍິງຫົວ ອຸ້ຍ ຈິໂຕເລີຍ ຈິໂຕເລີຍວະລະ ລຸງນອປະຍຸດໂຕ ອຸ້ຍ ລຸງນອປະຍຸດໂຕ ອຸ້ຍ ລຸງນອປະຍຸດໂຕ ອຸ້ຍ ໂອ້ຍ ພີພີຂຽວຫັງລະນີ້ ລຸງນອປະຍຸດໂຕ ອຸ້ຍ ຈິໂຕເລີຍວະ ໂອ້ຍ ລຸງນອຈິໂຕເລີຍວະ ໂອ້ຍ ໄອ້ໂວ້ຍ ໂວ້ຍ ໂອ້ຍ ຊິປອດເຕີເລີຍວະ ໂອ້ຍ ແຕ່ຊິນອກູສອວົງເນຍ ແຕ່ຊິນອວົງກູບິນລໍເລີຍ ໄອ້ຊົມພີຊະເດີຍະ ນີ້ຄື ລອບປີເຊສນັ້ນກໍໄປຢອດຕົວຕໍ່ຫົວ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກ ອຸ້ຍ ໄອ້ເຕີ ເຕີ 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 ຈອຍວ່າເຕີ ເຕີ ເອົາ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກເລີຍວ່າ ວົງບິນມາແລ້ວ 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 ເອົາ ຍິງຫົວໄມ່ຖືກ ເອົາ ພີພີຂຽວ ຍິງຫົວເບິ່ງແມ່ ເອີຍ ສາຊິນອ ພີພີຂຽວ ກູຈາຈິ ພີພີຂຽວ ຍິງຫົວ ຍິງຫົວ ພີພີຂຽວ ຍິງຫົວ ອັບຕົວໄປສິ ຍິງຫົວ ພີພີຂຽວ ຍິງຫົວ ຍິງຫົວ ຍິງຫົວແຕກເລີຍ ວ້າວ ໄລຍະເຢນເນາະ ພີພີຂຽວ ຍິງຕົວຕົວຫົວ ໂຫ ຊິບເລີຍອະ ໂອເຄ ແຕ່ຊິນອ ຄັນນີ້ກູຢາຈີຫົວ ຕ້ອງເອົາຫົວຢາ ໂອເຄ ພີພີຂຽວ ກູຢາຫັງເຕຍໆ ຢາ ເຮົາລາວປະທານຕົວນັ້ນ ກູຢາຫັງເຕຍໆ ຢາ ຕົວຫົວສະໂພສ ອຸ້ຍ ແບບແຕ່ຂຸນຊາຍເລີຍວະຢາ ໄລຍະເຢນເນາະ ຈະຕົວໂຕເຕົ້າເຕຍ ຢາຕົວລິຈາວະຢາ ຢາຕົວກໍ ນາສຕ້ອງໂທເປີປູໂຊນາໂຈລິຈາ ຈະຕົວໂຕຫົວຢາ ຈົງມີສະເດີຍະ ໃຫ້ປະຢອດທີ່ມາ ກູໃຫ້ປະຢອດເຕຍ ແຕ່ກູໃຫ້ຢອດ ກູຈີຢອດເຕຍ ຊິຊິຈາ ຊະຄັບຕະລືເປ ມຸໃຊ້ຂອຕາຊິເດັກຂີ້ນ້ອງເນຍ ລອຊິຊອບເລີຍ ຢາເຕຍເລີຍ ລອນຕະກົງ ລອຊິຈິປະທານ ລອນຍອດໂຕຊິຈິປະທານຊ່ອງເນຍ ເອີຍ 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 ໄປ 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 ຢາຈີໂຣ ວີເອັສ ໂຣ ໄປ ຈົງມີສະເດີຕົວໃຊ້ ໂອເຄ ໄປ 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 ເທົ່າປໍດັງເຕຍ ພີພີຂຽວ ໄລຍະເຊ ເຈີຕົວເທົ່າໂຕເຮົາ ໂອເຄ ມູ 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 ລາວປະທານຕົວກູຢາຕົວ ຕົວໄລຍະເດຍ ໂອເຄ ໄລຍະເດ ແຕ່ກູໝູນນອກຊິເຕົາເລີຍ ລາວປະທານຕົວເດຍ ຊິ ພີພີຂຽວ ກູບາລອຊິ ຍິງຫົວສັງ ເອົ້າ ສັງຍິງໄມ່ຖືກເລີຍວະ ເອີຍ ຕົວຫົວລາວ ຕົວຫົວ ຕົວຫົວ ແຕ່ຊິນອ ລາວປະທານຕົວກູຢາຊິທ່າຖືກ ຕົວຫົວ ອັບຕົວໄປສວຍ ອັບຕົວໄປສວຍ ຍິງຫົວແຕກໄປເລີຍ ໂອເຄ ໂອ້ ແມ່ແທ້ ລູກຊາຍໝູນນອກວະເນາະ ໂອ້ຍ ໂອ້ ພີພີຂຽວຕົວຫ້ອງເນາະ ວ່າເຂັມພີພີຂຽວນະ ໂອ້ຍ ຈະຊາຈະຕົກຄວັນໃຊ່ບໍ່ ຈະຕົກຄວັນທີ່ຈຸງຊາຍໝູນນອກວະເນາະ ໂອ້ຍ ວ່າເຂັມພີພີຂຽວໂຫດເກີນ ຕົວຫົວ ຕົວຫົວວ່ະ ເຮີ້ຍ ເສຍນອກກູເສຍສຸດທ້າຍຍອດຈອນເດີ ພີພີຂຽວເທຍ ລາວປະທານຕົວຢາ ກູຊິບອກເຕຍ ລາວປະທານຕົວກໍໄປຢູ່ຕົວຕາຫວນຈີລະ ເດຊິກູສາພີພີຂຽວກໍຢູ່ຈູ ຢາຕູຢ້ຽງຍອດຈອ ຊິຈະກັນຍອດຈອໜ້ອຍຢາ ກູຊິບອກເຕຍ ຢາເລີຍຕູຕົວຕົວນກໍປະກາດທີ່ຢາ ໂອເຄຢາ ຢາຖອດເຈີໂຊໂລແຂນກູຕົວຕົວ ດອ ພີພີຂຽວ ໂຈເກີ ໂອເຄ ນີ້ກໍຕົວແຂນພີພີຂຽວ ໂຈເກີ ເວຍຕູແຂນໄປແຂ່ງຂັນ ກູຕໍ່ຂັນຕາເລຍ ກູຕໍ່ຊະນະຕາເລຍ ໂອເຄ ລອງບູຈະຊັບເລີຍຢາ ໄລຍະເຈເຈເນາະ ຈະລອບຕົວຫົວ ທີ່ຊິ ລາວປະທານຕົວ ຕົວເຈຫົວເຈເຈ ທີ່ໜຶ່ງທີ່ນີ້ເຂຍ ໄລຍະເດເດຢາ ທີ່ຊິ ໂອ້ໂຢ ພີພີຂຽວ ຈົ່ງມາກ່ອນ ຊິຈະໄປ ມັນຕົວຫົວໄປໃຊ່ ໂອເຄ ເອົາ ເຈາະເອົາຕົວໝູ ພີພີຂຽວ ເຈາະເອົາຕົວໝູ ໂອເຄ ພີພີຂຽວກໍໄປຢູ່ ໄຫວແລ້ວວະ ພີພີຂຽວ ກູໝູຊາຈີເນາະ ໂອ້ຍ ແຕ່ຊິນອກເຊຍ ກູລະເຈຈູຈູເລີຍ ເຈຈູຈູ ເອົ້າ ໄປຖືກວະ ເອີຍ ສັງຍິງວະ ໄອ້ສັງຍິງວະລະ ຍິງຫົວ ພີພີຂຽວ ກູຕົວຢ່າງລາວປະທານໝູເຈົ້າເລີຍ ຂໍໃຫ້ປອນເນາະ ຢ່າໄລ ອີຈົງຜູ້ຍິງສະເດຍ ຢອດເຕຍລະຖືປອນເນາະ ລະເຈົ້າ ພີພີຂຽວ ໄປຕົວນອກຕູເຊຍ ຖອນໃຫ້ປ້າໄປຕິດຕາມຕອນຍ້ອນຈອງໃນຊ່ອງຢູທູບ ວ່າຢາພີພີຂຽວ ໂຈເກີ ຢາ ອີຈົງຜູ້ຍິງສະເດຍ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຈອງຊ່ອງເນາະ ທີ່ໄປປ້າຕິດຕາມຈອງພີພີຂຽວຊ່ອງທີ່ຢາ.